Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. I bas minggu enda, mari ras-ras ka kita guna ngerenungken PA Morianta i bas media enda nari. Bage pe banci kang iogeken kita kerna bahan PA-ta i rumahta masing-masing. Makana mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas Filipi 3 ayat 17 seh 22. Iogeken kami man banta kerina. O senina-senina, tetaplah usih aku, enggo itamaken kami kalak si man usihenndu. Maka perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e. Enggo megati si enda kukataken man bandu, janah genduari kuulihi alu iluh mambur. Nterem kalak si kegeluhenna erbahanca ia perimbang ras kayu persilang Kristus. Kalak si bage lawesna la banci lang kempak kebenen, sabap Dibatana e me peraten kulana. Megah iakapna i bas si patut iakapna mela, janah si iukurina kerna barang doni ngenca. Tapi kita warga Surga kap, genduari alu ate metedeh sitimai kerehen si engkelini kita i Surga nari, e me Tuhanta Jesus Kristus. IsalihkenNa me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia. Si e banci ilakokenNa erkiteken i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina. Temata i bas minggu enda, kita warga Surga kap. Kam, aku, kita kerina warga Surga. Adi metedeh denga ateta nandangi Dibata, janah sidalanken kerina kai si niperentahkenNa man banta, janah kai si ilarangNa la silakoken. E tandana kita jadi warga Surga. Mari sisik-siki uga kin kerna Rasul Paulus i bas perpulungen Pilipi enda nuriken uga kerna warga Surga enda. Rasul Paulus tuhu-tuhu meriah kal ukurna erkiteken i bas ia melayani i bas tengah-tengah perpulungen Pilipi. Kiniteken si enggo ibagikenna nandangi perpulungen e turah erbuah. Bage pe enggo nterem perpulungen i Pilipi enda tek man Jesus Kristus, janah nadingken kerina kegeluhenna si male, mulihi ku bas kegeluhen si terang, kegeluhen si ngena ate Dibata. Maka meriah kal akap Rasul Paulus ngidah uga perkembangen perpulungen i bas Pilipi enda. I babo si e pe ikataken maka lit sada bagin si isuratken, e me maka ngataken, kalak si tek e me kap warga Surga kap. Uga kin maksud Rasul Paulus e warga Surga? Mari radu ras kita nggargari kerna Kata Dibata i bas minggu enda. I bas bindu 3, enggo isingetken, ituriken Paulus uga ndube tutusna ate perpulungen ndalanken undang-undang Tuhan. Bage pe uga ndube tutusna ate kalak si ngangkai kerna undang-undang Taurat Tuhan. Bas tutusna atena kerna undang-undang Taurat Tuhan enda, dungna kai pe si ikataken enggo la akapna sesuai ras Taurat e. Makana kai si ibahan Yesus Kristus i bas pelayanenNa lenga akapna pas. Sebab undang-undang e i bas Perjanjian Lama e me si ianggapna benar, termasuk Paulus pe. Ia me kalak si ndube ngangkai kerna undang-undang Taurat Tuhan, tapi ia la bali ras kalak si debanna. Kalak si meteh kerna undang-undang ras Taurat Tuhan enda ndai, ia me isebut sebagai kalak Parisi. Kalak Parisi enda e me kap kalak pekulah-kulah. Kai pe harus berdasarkan undang-undang. Makana nina, adina kalak si tek man Dibata harus isunat, makana harus idalanken sunat. Tapi reh Dibata mereformasi arah anak Yesus Kristus, maka kerina e isalihken kerinana. Maka kalak si datken ras ngasup jadi warga surga, e me kepeken kalak si enggo itebus Jesus Kristus, labo perban isunat nari. Enda me si tuhu-tuhu terjadi bas e. Tapi Rasul Paulus la bagi kalak Parisi enda ndai, si hanya mengandalkan undang-undang perjanjian hukum Taurat i bas perjanjian si dekah. Tapi Rasul Paulus mulai memasuki babak jajak step by step tentang pelayanan Yesus Kristus. Jadi idahna maka kerina enggo igenepi arah kerehen Yesus Kristus ku doni enda. Karena undang-undang enda lanai inomorsadaken, tapi enggo lit Yesus Kristus enggo mengubah kerina undang-undang ndai arah Ia reh ku doni enda, bage pe mate i kayu persilang, mambur darehna guna nebusi dosa-dosa manusia. Labo perban isunat makana jadi warga surga, tapi erkiteken enggo itebus Jesus Kristus, janah tek kita nandangi Ia, janah tek kita nandangi perentahNa, bage pe tek kita maka kita enda anak-anakNa. Dalanken kerina perentah-perentah Tuhan si niajarkenNa harus mengasihi, maka kita enda jadi warga surga. Bage me si itekanken Rasul Paulus ku tengah-tengah perpulungen i Pilipi enda, sebab i tengah-tengah perpulungen Pilipi enda melala kang kalak Parisi si pekulah-kulah, si tetap hanya mengandalken kerna undang-undang padan si dekah. Enda me si ijelasken Rasul Paulus gelah man perpulungen si lit i Pilipi enda ula min bagi kalak Parisi enda, tapi mulai min hidup baru si i ja Yesus Kristus enggo mengubahkan padan si dekah jadi padan si baru. Nina i bas ayat si 17 ikatakenna nina, "O senina-senina, tetaplah usih aku. Enggo itamaken kami kalak man usihenndu, e maka perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e." Enda me intina. Maka peken Rasul Paulus mengajak perpulungen si lit i Pilipi enda gelah ngusih kerna kai perbahanen si enggo lakoken Yesus Kristus tuhu Ia nggeluh i tengah-tengah doni enda, e me alu mengasihi manusia. Adi menurut undang-undang hukum Taurat, maka sekalak perdenggal harus iukum mate, ibenteri alu batu. Tapi reh Yesus mereformasi, ise si la erdosa, ialah si mbenteri diberu perlua-lua enda nina, makana sada pe la pang. Enda ertina maka Yesus tuhu-tuhu enggo mereformasi kerna undang-undang perjanjian si dekah jadi perjanjian si baru. E maka Ia me usihen ndai, e maka man kerina senina-senina, nina Rasul Paulus, harus min ngusih kerna perbahanen Yesus Kristus enda ndai. E me mengasihi dan mengampuni. Janah uga kin situhuna warga surga enda? Nina Paulus maka warga surga enda e me kapken ja lanai peraten kulana si idalankenna, tapi peraten Dibata si idalankenna. Lanai sura-sura dirina si idalankenna, tapi sura-sura Dibata si idalankenna. Enda me kap si ikataken Paulus sebagai warga surga kap ia. Sebab ketika kita kerina Moria meteh maka kita enda adalah warga surga, arah enda maka sieteh maka Yesus Kristus adalah jaminan keselamaten man banta. Lanai lit dibata-dibata si deban si banci nelamatken kita, hanya Yesus Kristus saja. E me maka kita banci isebut sebagai warga surga. Janah arah kita enggo jadi warga surga enda, mari Situduhkenlah ulih keselamaten si enggo ibereken Dibata secara cuma-cuma man banta enda arah perbahanenta si tep-tep wari. Uga nge enda Moria perbahanenta i bas tep-tep wari. Enggo nge bagi sura-sura Dibata? Enggo nge situduhken maka keselamaten e enggo jadi milik kita? Makana enggo sidatken keselamaten e, situnjukken ka arah perbahanenta, guna engkelengi keluargata, engkelengi senina turangta, engkelengi kalak si deban, la terbatas ruang dan waktu. E maka ikataken kita sebagai warga surga. Warga surga, warga yang mengikut kehendak Tuhan. Lanai peraten kulana si idalankenna, tapi peraten Dibata. Enda me si ikataken sebagai warga surga. Lanai bagi kalak Parisi ndai si hanya mengandalken kerna Hukum Taurat ntah undang-undang padan si dekah, tapi mari siandalkenlah Yesus Kristus si enggo mereken keselamaten man banta, sebab Ia jaminen kegeluhenta. Maka arah enggo sidatken Yesus Kristus sebagai jaminen kegeluhenta, tentu situduhken, sicidahkenlah ulih keselamaten e arah perbahanenta si tep-tep wari. Terpuji gelar Tuhan, malem ate Tuhan natap kita kerinana. Shalom, Tuhan Yesus memberkati.